Tere õhtust! Eetris on Tallinna uudised. Täna on kolmapäev, 23. august. Kütteperiood läheneb ning paljudel tuleb mõelda uue ahju peale. Tallinnas kõlab ka palju muusikat, ehk vaatame üle tänased põhiteemad. Kivisõega kütmine võiks jääda nüüd minevikku. Võimalik on taotleda toetust uue küttelahenduse paigaldamiseks. Me räägime tuhandetest soojuspumpadest, mis on paigaldatud viimase 10 aasta jooksul. Rohelise pealinna aasta toob Tallinnasse täiustatud disainiga parkmikud, kus saab jalga puhata, ratast hoiustada või lihtsalt kuuma päikesest varju pugeda. Kütteperiood läheneb ja hea uudis ahjuomanikele on, et alates septembrikuust on võimalus küsida toetust vana ahju uuendamiseks või väljavahetamiseks mõne keskkonda säästvama küttelahenduse vastu. Tuleb välja, et ikka veel on üksikuid majapidamisi, kus köetakse kivisöega, mida teadupärast on üks saastvamaid küttematerjale. Kui kogu Eesti peale on teada ligi 40-50 kivisöeküttel põhinevat majapidamist, siis Nõmme linna osas Tallinnas toimib kivisüttel teadolevalt umbes 10 elamist. Ega me ise seda niimoodi muudmoodi ei saagi tuvastada, kui lõhnana või kui elanikud mõne kaebuse meile esitavad, et iga talv ikka 1-2 nii-öelda teade, et linnaosa valitsusele tuleb selles osas ja see tellimus selgelt elanikelt on see, et kivisöega kütmise võiks nüüd küll ära keelata. Ka kliimaministeeriumile on tulnud Tallinna linnast, eriti just kesklinnast ja Nõmme linna osast kaebusi kivisöega kütmise kohta, kuid need on pigem üksikud juhtumid. Kliimaministeerium on siiski teinud Tallinna linnale ettepaneku kivisöega kütmine üldse keelata, sest piisab ühes kütjast piirkonnas, et ümberkaudne õhk saastuks. Kivisöel tuleb selline rohkem nagu lämmastiku ja väävliühendeid ja tegelikult see sama tolm, mis talvel on näha, et lumi on kohe nagu must. Välisõhu kvaliteedi mõttes, mida vähem on neid peenosakese õhus, seda tervislikum meie keskkond. Tegelikult ei ole aga ühtegi seadust, millega saaks Tallinna linn ära keelata ühe või teise kütteliigi kasutamise. Nii võiks ju tahta keelustada ka ohjuga kütmise, mis on talveperioodil Tallinnas üks suuremaid õhusaasteallikaid. See on rohkem siis selline piirkondlik probleem. On Pirital, Nõmmel, Kakumel, mõnes Kristiine piirkonnas. Et see on selline lokaalne küsimus rohkem. Ja üldiselt ikkagi on Tallinnas ju kehtestatud kaugkütte piirkonnad. Inimesed on aga oma küttesüsteeme välja vahetamas või täiendamas, nõnda et tahkeküttel oleks ka alternatiive. Viimastel aastatel on nii Nõmmel kui kogu Tallinna linnas eriti kasvanud just soojuspumpade paigaldamiste arv. Meil on teada, et 6500 nii-öelda hoonet on meil kunagi olnud ahjuküttega ja ikkagi me räägime tuhandetest soojuspumpadest, mis on paigaldatud viimase 10 aasta jooksul. Alates septembris saavad aga kõik huvilised küsida KredExi e-keskkonna kaudu toetust vana katla või ahju väljavahetamiseks või uuendamiseks ning ka kaugküttega liitumiseks, kui see võimalus on. Tallinna linna osades nagu Pirital, Nõmmel, kesklinnas, Kristiines, Põhja-Tallinnas ja Haaberstis saab toetust 50% ulatuses. Maksimaalne toetussumma ühe elamu kohta on 10 000 eurot. Me tahaksime selle nüüd toetusmeetega just suunata õhukvaliteedi parandamisele selle raha. Jalgrataste populaarsuse tõus on loonud linnas üha suurema vajadusega jalgratta parklate järele. Linn on otsustanud, et hüvitab korteriühistutele rattamaja ehitustööde maksumusest 70%. Täna jagati elanikele ja ühistutele praktilisi näpunäiteid, millest rattaparkla kavandamisel lähtuda, et seda hüvitist ka saada. Linna toetus on juba kihutanud mitmeid ühistuid ehitama jalgratta parklaid, kuid kuuldavasti on mõned korteriühistud lükkanud rattahoidla ehitamist ka edasi, sest paberimajandus, mis selle valmimise ja toetuse saamisega kaasneb, on osutunud tüütult kaelamurdvaks. Me oleme juba vastu võtnud 7 rattamaja taotlust, mis on rahuldatud. Me oleme välja maksnud linna poolt üle 45 000 euro, aga julgustuseks võib kõikidele huvilistele öelda, et minge vaadake, kuidas teised on teinud, tehke endale ka ja 165 000-lisest eelarvest on meil veel täna cirka pool ühistutele võimalik jagada, nii et raha on olemas, kui on vajadus ja hea idee, siis oleks mõistlik see teoks teha. Jaa, väga olen rahul. Et me ise ehitasime selle, siin oli enne valioluline, aga otsustasime, et rattakuul on tähtsam. Ja nüüd ma ongi siin seina peal, et mahuks rohkem
ja siia alla saab ka veel panna ja kõik, kes tahavad, saavad hoida siin. Meie oleme väga rahul, näete. Täiesti kõik rattad mahtusid siia ära ja ruumi piisavalt ja kuna meil on väike maja, siis see on, noh, rattaid ei ole palju õnneks. Ja kuna keldrites on korterid ehitatud enam jaolt, siis inimestel on ju vaja ruumi, kus rattaid hoida. Et noh, meie oleme väga rahul. Ei olnud kallis ka ja linn aitas ja suur tänu. Nüüd oleme stuudios ühenduse loonud Kopli 61 korteriühistu juhi Kristo Kukkega, kes on värskelt enda kortermaja hoovi korraldanud rattahoidla. Kristo, räägi, kas läks lihtsalt kogu see protsess ja ka raha tagasi saamine? Otse loomulikult, et ma arvan, et see rattamaja toetuse süsteem on meeletult lihtne, seal tingimused praktiliselt puuduvad. Et meie tegime 20 ruutuse rattamaja, mis siis tähendas seda, et see ei vajanud täiendavalt ehitist teatistega projektiga midagi. Ja et mis meie ühistu puhul on see, et meil on 8 korterit, et meil on üsna väike ühistu. Ja ometigi enamikus korterites on ka rattad olemas ja eks see hoiustamise probleem on ikka nagu olati sõike päevavaras. Et siis nagu nii me ühes koos vaatasime sõike võimalust selle otsa, et mida me saame teha. Ja kui see toetuse programm tuli, et siis me nagu kalkuleerisime välja, et ega tegelikult see esimese hooga peame ise ära maksma, aga samas see raha nagu tuleb tagasi ja selle raha ikka nagu leidsime. Noh, numbrilist rääkides, eks ta väga ümmarguse numbrilist kasutades, siis eks ta umbes 10 000 läks meil maksma, millest siis 7 000 saime tagasi. Lisainfot rattamajade kohta ning selle teemalise veebiseminari leiavad kõik huvilised Tallinna Linnavaraameti Facebooki lehelt või YouTube kanalilt. Muusikalinnas Tallinnas algab juba täna 19. Kammermuusikafestival, mis seekord kannab pealkirja Sümbioos. Augustikuu lõpuni toob festival kuulajateni maailmatasemel solistid ning nautida saab ka meie enda helilooja Rein Rannapi teose maailma esiettekannet. Esmakordselt on festivali kunstiliseks juhiks kutsutud Eesti enim maailmas tuntust pälvinud viiulisolist Anna-Liisa Pesroodni, kes on kontserdid ühendanud kindlate teemadega. Läbi muusika ma tahan just lähendada ja ühendada inimesi. Ja selleks kontserdi ajaks, mil inimene tuleb kuulama, seda muusikat võib täiesti välja end lülitada ja natukene teise maailma niimoodi lennata või sukelduda. Korraldaja Pille Lille arvates kogeb muusikahuviline kontserti külastades muusikalist maagiat ja seda täiesti siiralt südamest südamesse. Festival on alati väga erakordne, sellepärast, et nii palju kontserte ühes pisikeses perioodis ja nii palju muusikuid ühes pisikeses perioodis, see on erakordne, sest kui sa tuled kuulema, sa ei saa mitte ainult osa ilusest muusikast, vaid sa näed ka väga eripalgelisi muusikuid, kes on oma elu pühendanud muusikale ja armastavad seda, mida nad teevad, nii et kõikidele kontsertitele on tõesti väga erakordseid inimesi, nii et olete väga oodatud. Muusikat jagub igale maitsele, olgu selleks teemaks poeesia läbi muusika või barokkist tangoni. Barokk on ju imeline, see oli oma aja niisugune pop-rock, eks ole tegemine. Ja praegu siis tango, miks mitte? Tangot armastab kogu maailm. Pealinna kaunimates saalides Mustpeade majas, Tallinna Raekojas ja Rootsi Mihkli kirikus toimub 10 kõrgel tasemel kammerkontserti ja seda kuni 30. augustini. Ära mainimata ei saa jätta ka 27. augusti õhtut, mil toimub maailma esma ettekanne ja selle toob vaatajate kuulejateni Rein Rannap. Tallinnas on loodud uued puhkekohad ehk parkmikud. Tegu on väikeste puidust ja taimedega kaetud istumiskohtadega keset tänavad, kus olenevalt asukohast on ka varjualune, jalgratta parkimisvõimalus ning teised mugavused. Vilde teele keset ühte autoparklat on parkmik, mis on mõeldud jalakäijatele ja jalgratturitele, et ka neil oleks mugav koht, kus siis peatuda ja aeg maha võtta. Taimed õdusad, et olemine oleks mõnusam katusalune, kui päike väga tugevasti paistab või vihma hakkab sadama. Selliseid uusi kergliiklejatele mõeldud rohelisi peatumiskohti ehk parkmike leiab nüüd mitmelt poolt üle linna. Kolm neist on südalinnas, Tervisemuuseumi ees, linnavalitsuse ees ning Tornimäe Rimi juures. Ühe parkmiku leiab ka Põhja-Tallinnast Tööstuse tänavalt.
Kaks tükki on Kristiines, üks Kibuvitsa Endla ristmikul ning teine Suve- ja Tehnikatänava ristmikul. Uued parkmikud leiab veel ka Vilde teelt ning Nõmmelt Kitsarööpa teelt. Kõik need parkmikud on veidi erinevad ja pakuvad funktsioone sõltuvalt asukohast. Näiteks Suve tehnikaristmikule on põhjusega paigutatud kõige suurema haljastusega parkmik. See on selline suur asfaldiplats, mis tegelikult vajab rohkem võib-olla selliste pehmeid väärtusi või elemente ka sinna. Ja lisaks on sinna ka paigutatud ratta parklate moodulid. Kuna seal on ka mõned ärid, kui et nii-öelda siis nii rattul saaks seda külastada, on tal kuskil rattast kuskile panna. Muusias kesklinnas on viimase aasta jooksul juba sarnase kontseptsiooniga taskuparkega varem katsetatud. Kõige silmatorkavam seda laadi sekkumine on selleks suveks rajatud ajutine park Raekoja platsil, mis on ka elanike ja turistide poolt väga hästi vastu võetud. Seal ei ole hetke, kus inimesed ei istuks, ei naudiks, ei katsuks neid taimi, mis seal on istutatud, ei nuusutaks, et see on tõesti üli hästi vastu võetud ja juba küsitakse, kas see tuleb ka järgmisel aastal. Talveks läheb ta talvekontorisse puhkama ja kui kõik läheb hästi, siis me järgmisel aastal toome ta kevadel jälle tagasi. Uued parkmikud üle linna on aga püsivad ning loodud ka talve üle elama. Homme on aga Tallinnas Vabaduse väljakul võimalus osa saada veel ühest muusikalisest elamusest. Seda puhku on tegu kontserdiga, mis on korraldatud Ukraina taas iseseisvumispäeva puhuks. Korraldaja Ruslan Droshinski ütleb, et kontsert Ukraina tänab on tänuavaldus kõigile Eesti inimestele. Homme on Ukraina taas iseseisvumispäev ja sel puhul tuleb tasuta kontsert Ukraina tänab. Üles astub ka Ukrainale Eurovisiooni võidu toonud Ruslana. See on kõige suurem püha. Ja sellel hetkel iga ukrainlane tahabki olla nagu Ukrainas. Nagu Ruslana ütleski nagu mulle, Ruslan sai kuita, et ma tahan olla praegu Ukrainas, aga ma saan aru, ma pean olla teiega Tallinnas. See on samamoodi suurepärane võimalus meil, eestlastel, tallinlastel veel kord selgelt kinnitada oma toetust Ukrainale ja samal ajal avaldada tänu ka neile. Tallinn toetas kontserti 25 000 euroga. Kontserti raames kogutakse annetusi Ukraina sõja eesliini lähistel elavatele lastele koolidesse pommivarjendite ehitamiseks. Ida-Ukrainas, kus ehitame nagu minu kodulinnas, kus ma olen sündinud, Dobropilles, kus ehitavad 7 või 8 pommivarjendit. Ja siis tahan laulda lastele ja tahan pärast näidata Eesti rahvale. Vaadake, see emotsioon. Isegi kui ma ei saa tulla, siis ma loodan, et võtab nagu seal kas inimene, kes Eesti pool on kameraga seal, nagu, no, see peabki toimuma. Ja ma iga tahaks ise seda teha. Ma vajan seda. Tänu kontserti esimeses osas on laval Tallinna politseiorkester Siim Aimla dirigeerimisel ja solistid Elina Nechajeva, Stefan, Tanel Padar, Silver Sepp, Ruslan Trotsinski, Rute Trotsinski ja ansambel Sveata Vaatra. Kontserti teises osas on laval Ukraina-Kanada trio Balaklava Blues ja Ruslana. Finaalis kantakse ühiselt ette punane lodjapuu aasal. Ilm püsib jätkuvalt veidi vihmane, kuid õnneks on ka mõõdukalt soe. Vaatame nüüd üle lähipäevad ilmaennustuse. Eeloleval ööl on vahelduva pilvisusega peamiselt sajuta ilm. Võib tekkida koudu. Õhutemperatuur on 11-13 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega ilm, sajab hoovihma ning on äikest. Sooja on 18-21 kraadi. Reedöösel on madalate pilvede ja udulaamadega ilm. Õhutemperatuur on 10-12 kraadi. Päeval on ülekaalus pilvesilm ja võib nõrka vihma sadada. Sooja on 19-21 kraadi. Laupäevaöösel on vahelduva pilvisusega ilm ja võib ka hoovihma sadada. Õhutemperatuur on 12-14 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm. Õhusooja on 20-23 kraadi.
Sellised olid Tallinna uudised kolmapäeval 23. augustil. Meie uudised on ka järele vaadatavad veebis aadressil pealinn.ee. Kohtume homme samal kellaajal. Ilusat õhtu jätku!